Nos como fraccion di MEP a opone esaki cu hopi rason. Nos a argumenta, Baba tin riba cuater pensioen. Baba ta tin riba 70 aña. Nos a argumenta cu den AVP bo tin un cantidad di candidato sinta nos dilanti momentonan cu potencial. Kisas no ta mi amigo, pero bo tin cu bisa si bo ta prepara y bo tin potencial, un Heiliger cu ta bin di web, cu ta bin di sector, un Otami cu ta un docente di school cu ta prepara. Y asina cantidad di otro mas. Bo ta tin otro candidato manera Reyes cu a laga un directeurschap na Colegio Arubano pa bin kidernan cu e soño di bira un minister. Anto bo ta hala tur un banda, bo ta pone un meneer di 70 aña cu cuater pensioen cu no bay eleccion, no a bay cas pa cas buta voto y tur a sostene. Heiliger a sostene, Otami a sostene, nan a laga San Nicolas cay, nan a laga Mike de Meza cay. Dus nos a lamenta esey y nos a argumenta así pakico nos ta contra e candidatura di Baba Herdé. Nada contra persona, pero mi kier men bo a traha caba, duna e hoben un chance. Awor aki un vakminister den ocasion aki en espera di señor De Meza. Lo mira e caso aki termina pronto of den opinion di señor Cruz esaki lo tuma un tempo? Bueno, si nos mira historia di Ministerio Publico, ora nan tin un caso, tin biaha bo ta keda 2, 3 aña ta warda sin tin contesta, sin sa kico ta pasando. Pues ami ta mira pa e restante di gobernacion aki, Baba Herdé lo ta e minister colega encarga, awe cu el a wordo nombra door di coalicion, door di AVP y Futuro. Palabranan pa señor Herdé mes, tin algun? Bueno, hopi forsa, mi ta bisa Baba, bo a traha hopi caba, mi ta kier sirbi pais aki caba, bo tin cuatro pensioen, ta na su lugar tambe, kisas cu bo por promove un otro hoben sinta banda di dje, mescos nan a nombra, por ehempel, un diplomatico cultural, nan por nombra un diplomatico cu experiencia pa guia un hoben, nos ta sinti cu esey lo ta mas na su lugar. Paso no lubida cu AVP y Futuro a core campaña tambe cu politica moderno, nan a core campaña tambe cu no politica mas anticua, hala e bieunan un banda, lo cual cu nan a vocifera den campaña y awe cu nan actonan, nan ta haciendo net lo contrario, pero lo nos desea Baba si tur clase di exito. Geftman, tin un opinion di Geftman? Bueno, esey ta un otro novela di Futuro cu AVP. Paso Baba mester a bay Hulanda den caso aki, Herlin a opone contra Daisy Ray, ta pa motibo ey cu Futuro no tabata kier Daisy Ray, nos ta bisa Daisy Ray lo ta un bon candidato. A bin cu Baba nan stofie, ma mi ta bisa su bachinan for di den cashi, el a pasa tur soort di test, y awo cu nan a pega cu Mike de Meza, nan a buta Baba na lugar di Mike de Meza y Hefman un biaha mas ta habri. Nos ta bisa si cu tin temanan hopi importante riba agenda, manera di Rijkswet, den caso aki, cu nos ta sinti cu tin mester di representante di Aruba oficial, un minister, un Hefman, pa por representa nos tambe den Rijksministerraad y asina no core tuma decision apresura, pero pa por ta bon representa como pais. Dus nos ta lamenta cu awe mas di 6 luna despues, tampoco e vacatura aki ta yena. Masha danki.